sole na kabu qai vulavula vinaka. Qai kuria yani na teni ni delana. Noqu iloloma vei ira na marama. Sega ni viavia ni koroko vunimala. Au sa rui lasa dina bulou weke. Lasa, lasa, lasa vakaleda oia we. Na levu ni liliwa e lutu mai na lala. E sokosoko tale vaka na wai cevata. Au sa rui lasa dina bulou weke. Lasa, lasa, lasa vakaleda oia we. Na levu ni liliwa e lutu mai na lala. E sokosoko tale vaka na wai cevata. Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ia vakavinavinaka vakalevu ena aua ni Botiboti ena bogi vinaka nikua. Ni sa sivi tale toka qo vei keda na 9 ena 33 na miniti, na donumaka tu mai qo na noda aua ni Botiboti ena bogi vinaka nikua, ena veitokoni vinaka nei Punjas ena wase ni gauna vinaka qo, wase tale ga ni gauna ni bogi kei iko. Ia, vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na sa sema toka mai qori ena bogi vinaka nikua. Vakabibi toka ga qori vei Jale ena Moro, isa drau bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema toka mai ena wase ni gauna qo. Kacaraini Tabuanoka, mai bula vinaka mai Koromakawa ga kei Viti qo. Ka rogo tiko na qaravi tavi ena bogi vinaka nikua. E bula vinaka Watson, mai na vuku ni veisemati toka mai qori mai vanua tani ena bogi edaidai, nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni qaravi tavi mai vanua tani ena gauna qo. Vakakina vei kemuni tale ga na sema toka mai ena wase ni gauna qo. Vei kemuni na dau vata toka mai qori ena veivanua ni cakacaka, vakakina vei kemuni tale toka ga na toka mai qori mai Australia, e. Loloma tale toka ga yani qori mai Western se na ceva kei Australia ena bogi nikua. Watson, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena sala ni kaburaki qo na Viti FM ena bogi edaidai. Vakakina vei Goose Uz. E bula re, Mark, bula vinaka, bula vinaka taciqu. Vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai. Vei kemudou tale ga na sema tale toka ga mai qori mai Nuku'alofa mai Toga. Isa, dou bula vinaka mai Titilia Livati. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna qo. Nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni noda aua qo ni Botiboti, e. Sa loloma levu tale toka ga yani qori mai Nuku'alofa ena bogi vinaka nikua, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sera Naibosa, vinaka vakalevu ga qori mai Bypass qori mai Lautoka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Api Radrodro, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na dau vata tiko mai kei keda ena wase ni gauna qo, da vakavinavinaka tale tiko ga vei Punjas ena vuku ni nona veitokoni, e rawa ni da mai dau vata tiko kina ena bogi nikua, rawa ni da na mai rogo tale ga kina na noda italanoa lasa ena bogi edaidai. A qaravi rawa mai na itavi, vuqa na veivanua vei kemuni na tiko mai qori mai vanua tani, e duidui tale ga na itavi duidui eso ni qarava. Vakakina vei kemudou na sema tale toka ga yani qori, bula vei tinai Gian, bula vinaka ga mai Moala o Nate, ga qo kei Gian o Moala, mai Valeilawa mai Beqa, ena bogi vinaka nikua. Tuisuva Meme Koli, sa bula vinaka. Bula vinaka marama Night, vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai, vakakina vei tinai Kima, vakavinavinaka tale tu ga yani qori mai Tailevu, Sauva. Ni sa vinaka vakalevu tale tu ga na sema tiko mai kei keda ena wase ni gauna vinaka oqo. Nuitaki tale tu ga ni na marautaki tiko na vuku ni itavi duidui eda qarava tiko vakabibi toka qori vei keda na sema toka mai ena bogi nikua. Noda italanoa lasa ga mai, se na italanoa lasa ena bogi edaidai. Ia na italanoa lasa oqo me baleta tiko ga e dua na, e rua gole yani ena vica ga na macawa sa oti oqo, e rua na cauravou se turaga mai Vanua Levu, e cauravou ni Vanua Levu, ia e vasu ni Bureta, mai Ovalau. Oqo e cauravou, rau cauravou ni Vanua Levu, ia rau vasu i Bureta. Rau vakatataro wavoki tiko ena loma ni tauni oqo o Suva, ena loma ni macawa oya. Ena nodrau vaqara tiko me rau saga me rau volia na nodrau memory card, me vaka ni rau a tu ga mai na vanua ni teitei, rau gole ga mai ki na koro, ni dau vica vata tu na siga na nodra dau gole na me ra dau lai teitei o ira dau teitei, e? O ira tiko mai vaqori na koro. Ra gole tu lai teitei o rau, rau sa lai oti mai vica na macawa nodrau toka mai na teitei, rau sa qai lesu mai. Gauna rau lesu tu ga mai, rau yaco ga mai na koro, rau sa vakasamataka mai ni lailai tiko na storage e tiko na nodrau talevoni. Rau sa mani veitalanoa sara na le rua oqo. Okay, me sa na dua mada na, me sa na daru lai vaqara mada na nodaru cawiri tu ga ni qori Suva, daru lai volitaki yaqona ga, me daru sa lai vaqara mada mai me dua mada na nodaru memory card, me na kena storage se na capacity ni memory card qo me levu, me rawa ni levu sara kina na sere e rawa ni store-taki kina. Rau sa mai vaqaqara voli tiko na le rua na veiwekani qo mai Vanua Levu, rau vasu ga qori Bureta mai Ovalau. Rau vaqaqara wavoki tu na loma ni taoni. Rau mani curuma sara yani e dua na sitoa ni kai Jaina ga qori. Ni o gole ga mai qori mai na MHCC ga qori na dakuna. Mo cabe cake ga mai vakalailai. Ena sena mawi na nomu cabe cake tiko mai qori, e sena matau. Na raica ni toka kina qori e dua na vanua ni dau volitaki talevoni tu, e. Era dau volitaki tu kina qo na memory card, na veika kece vaqo. Sa mai rau curu yani, rau vatataro. Ratou sa rai tiko mai o ratou na taukei ni sitoa, raici rau ni rau cawiri tiko ga, rau vatataro, rau cawiri, rau vatataro. Rau sega tiko ni kila se me rau taro vakacava ki vei rau se vei iratou na taukei ni sitoa. Sa mani yaco ga na gauna sa dua sa vei iratou na cauravou goleva sara yani e dua vei rau lai taroga. Sa mani vakamacala sara mai o koya ni keirau gole tiko mai, keirau vaqara tiko mai ko na ka ko dau vaka tiko na ka ko dau maroroya na sere, dau rawa ni Bluetooth-taki kina sere. Rau dau maroroya tu, vakalevutaka kina storage ni talevoni. Sa qai mani vakamacala sara na cauravou qo, sa mani gole lesu tale mai vei nodratou boso, mai ni vakaraitaka vei nodratou boso. Sa mani tukuna sara nodratou boso, ko na gigabytes ko ka levu duadua, gauna oqo e se out of stock tu. Gole sara na gone qo e lai vakamacala sara vei koya, o koya na dau ni cakacaka se dau ni veiqaravi ena sitoa ya. Lai vakamacalataka vei rau na veiwekani qo ni sa out of stock tu na memory card. Rau sa vuki sara ga na le rua qo, rau sa gole, sa taro sara yani o koya na cauravou veiqaravi tiko na sitoa. Rau sa gole sara i vei qori, rau sa ia sara mai o rau. Keirau sa lai vaqara tale mada na sitoa qori na out of stock. Sa mani vakaraici rau tale tu yani na cauravou dau ni veiqaravi ni rau sa lai, e tiko tale beka i vei na sitoa qo na out of stock. Ia vei kemudou na wekaqu mai Vanua Levu, vakakina mai Bureta, mai Ovalau. Dou na vaqara tiko ga na sitoa qori na out of stock, e. Ia, vakabula tiko yani vei kemuni kece na sema tiko mai na bogi vinaka nikua, vakabula tiko yani qori vei Jale Namoro, vakakina vei Kacaraini Tabuanoka. Dou nanumi tiko yani kina na bogi nikua vei Watson, vakakina vei Titilia Livati mai Nuku'alofa mai Toga. Sera Naibosa, dou bula vinaka. Mai bypass qori mai Lautoka, Api Radrodro, ni bula vinaka, Hazel Gaunavou, e, bula vinaka Ratu. Vakakina vei tinai Jan, kei ratou na nomudou ilawalawa, dou bula vinaka. Vakakina vei Tuks, Semanakau Fatumu. Isa, malo, malo bula, Tuks. Vakakina vei Maciu Kanacagi, drau bula vinaka, drau bula vinaka. Veinanumi tu ga yani qori, qoi na kabani Smart Security. Ia, vakanuinui vinaka tale tu ga yani Maciu ena bogi edaidai. Vakakina vei Bunataka, mai Viseisei, mai Vuda, ena bogi vinaka edaidai. Sera Navunisinu, kei ratou na nomudou ilawalawa, cola vina, cola vina. Vakakina vei Vasu ni Beqa, isa bula vinaka, Vasu ni Beqa. Vakakina vei Dauvucu, se o Sunia Dauvucu, loloma ga yani vei Nene Api, Vatui na Ruku kei Emosi Veimatemate. Rau sara TikTok tiko mai Auburn, mai Sydney. Amelia Crocker, bula vinaka, sema tiko ga yani qo i Vusuya. Vakakina, vakabula tale tiko ga yani qori vei Ilisoni Kumete, mai Lovoni, Ovalau. Dou sa nanumi tale tiko ga yani ena bogi edaidai. Vakakina vei ratou tale na ilawalawa ni Iosefo Golea, bula vinaka, lomani waqa ga na yavirau qo. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Vakakina vei Ana Malodali, mai Delai Vadra Village qori mai Namuka mai Macuata. Dou bula vinaka. Dou rogoca tiko na italanoa ya, vei kemudou vakabibi tale toka qori vei kemudou mai Macuata. Na italanoa ni out of stock Oya, ratou se vaqaqara ga, rau se vaqara ga na cauravou oqo ena loma ni tauni e Suva. Na sitoa, rau mai vaqaqara kina ya, rau vaqara ni sa oti na memory card. Rau sa qai lesuva tale me rau sa qai vaqaqara, okay. Me vaka ni tukuna mai o kai China ni out of stock na memory card, rau sa qai tukuna tale o rau. Ia keirau se vaqara tale mada na sitoa oqori na out of stock. Ia vakabula tiko ga ni qori vei kemudou kece ni lala oqori vei, nanumi tiko ni kina oqori vei iratou mai Bureta. Ia vakabibi ga vei kemudou mai Bureta, mai Ovalau, dou sa nanumi vakabibi sara tiko yani. Dou lako mai, dou mai taro mada. Se vei na vanua e tiko kina, na vanua e volitaki tiko kina. Bula vinaka Anare Nayate, vakakina vei Kacaraini Atabua Noka, Batidogo, vakakina vei Jay Davui, isa, bula vinaka. Lua Lala Harry, bula vinaka, bula vinaka taciqu ena bogi vinaka nikua, Sunia Davuco, Emosi Veimatemate, e vakarau lai cakacaka kerekere me na sere tarava qori me qai votai tiko ga vei koya kei na nona boso, Siding Api Vatui Naruku. Bula vinaka tau, Lagilagi Tui Viani, vakakina vei Moji, Emele Nasemira. Bula vinaka, bula vinaka. Vakakina vei Aporosa Nasova. Dou sa nanumi tale tiko ga yani qo. Vakabibi tiko ga qo vei kemudou mai Vanua Levu, ni rau gone ni Vanua Levu, rau qai vasu tale tu i Bureta. Dua na veicalati levu. Simeone Junior Tuisawana. Isa, sa vakanuinui vinaka tale tu yani. Kaminieli Aseri Rokotui, na bula vinaka mai New South Wales, mai Australia. Vakarorogo tale tu ga yani qori mai Malevani, sa dou bula vinaka vakakina vei Lela Sokosoko, mai na koro makawa kei Viti ena bogi nidai, dou sa nanumi tale tu ga yani. Vakakina vei kemuni kece ga na sema tale tu ga mai na bogi nidai. Losalini Masi, bula vinaka, bula vinaka. Elenoa Radini Ceva mai Ogea, malo bula, e. Vakakina vei Seloa Ju Ini. Bula vinaka, nanumi tu ga yani vei Semi, o Lo, o Ju, o Bui kei Tanet, Hospital Road, Nadi. Ena veinanumi tu ga yani tinai Semi ena bogi nidai. Ilisoni Kumete, bula vinaka. Tim Ilei Nawaqa, bula vinaka mai Bay of Plenty, mai Niusiladi. Pradip Kumara. Ei, bula vinaka, bula vinaka tacina. Lualala Heri, kakua ni ko baci dai tiko mai. Qo italanoa dina sara ga, italanoa dina. Me baleta sara tu ga na rau na wekaqu e rua qo. Qo rau na wekaqu bibi ni dua, ni rau gone ni, rau gone sara ga ni Vanua Levu. Rau qai vasu tale tu i Bureta. A dua na veicalati levu e tiko i kea. Qo ko Bureta la mai Ovalau, sini Bureta Street, e. Vei Jack, bula vinaka. Na Vakawailiga, Kolinio, bula vinaka. Bula vinaka qori vei Jack mai Drasa, na 18 Road qori, se naba 18 Road. O tamai Fi, ena vuku ni veinanumi tu ga mai na bogi vinaka nikua. Vakakina Navi Raduva, bula vinaka ira na gone ni Nakaile tiko mai Nelesoni mai Niusiladi. Bula vinaka madrau. Vakakina vei Anare Nayate. Ratu Nayate, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai mai Davuilevu ena bogi vinaka nikua. Selaju Ini, bula vinaka vei, nanumi tale tiko qori vei Semi, o Lo, o Ju, Tanet, tamai Semi, cakacaka tiko ga qori Lautoka, drau bula vinaka, Moku Kava. Amai Leps, bula vinaka, Akuila Tabu, bula vinaka. Vei Jack, Sivorosi Masi, me nanumi tiko na sere qori, vakakina vei Kacaraini Tabua Noka, ena bogi nidai, vasu i Bureta. Dua sara na sere wacece vei rau na vasu i Bureta. Au sa kaya gona, au sa qai vakarau varaica sara ga qo. Me dua mada na sere, me lako mada vei rau, e. O rau na rua ya, keu a sotavi rau. Au sa tukuna toka ga qo, kevaka meu a sotavi rau, na noqu a gole sobu yani, au qai lai donumaka na italanoa qo. Keu a sotavi rau, a lai kau sara ga mai e dua na tabana ni weleti, me mai kuitikuitelaki ga kina na nodrau qaqalo levu, e. Ia, sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece na sema toka mai qori, vei Jack. Qai nanumi tu yani qori Senikau Sulita, me nanumi mai Wainibuku. Ana Naiova, bula re, nanumi keirau ga mai na grog tiko qori mai o Mosese Naiova kei Ana Naiova. Io. Drau sa nanumi tiko yani ena bogi nidai. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei kemuni kece na sema tiko mai. Vakabibi tale tiko ga qori vei kemuni kece na dau vata toka mai qori ena bogi nidai ena vuku ni nomuni sema toka mai qori, vakabibi toka qori vei tamai Josua Valetini ena bogi nidai. Dou sa nanumi tale tiko ga yani. Me qai nanumi ga yani kina vei kemudou kece, nanumi kece kina mai Nakaile. Vei ira kece ga mai Nakaile, vaka kina mai vanua tani, tinai Josua kei ratou na gone. Fifita kei Adi, Adi Rosi, o Naita Sevuloni, vakabibi ga vei Adi Vasiti mai Buretu, e. Dou sa nanumi tale tiko ga yani ena bogi nidai. Vakakina vei kemuni kece na sema toka mai ena wase ni gauna vinaka oqo, ena vuku ni noda mai dau vata tiko ena bogi edaidai, vei kemudou na sema toka mai qori mai Tacirua, vei Senivalati Waqa, dou sa nanumi tale tiko ga yani kina. Vakakina vei Sairusi Tumotu mai Orchid Fiji Saweni, yadra bogi tiko ga o John kei Rusi, e. Sa nanumi tale tu ga yani ena bogi edaidai. Lualala Heri, isa, sa dou nanumi tale tu ga yani ena bogi vinaka nikua. Vei Jack MLS, Naki Cobula mai Kashmir, me bau nanumi tale ga na sere wacece, e. Sa donu, sa donu. Dou sa nanumi vakabibi sara tiko yani, vinaka vakalevu Lagilagi Tui Viani. Vakakina vei Buna ko mai Savau, Raqili. Bula re, e rea ga dua na sere me rau qai nanumi tu ga mai na Ina kei Gebi, e Goulburn mai New South Wales. Nanumi na sere o keitou mai Labasa. Isa. E levu sara tiko na wekada mai na Vualiku era sema tale tiko ga mai na bogi nikua. Ia, na italanoa ya. Na italanoa sara ga kei kemudou mai Vanua Levu, vakakina vei iratou mai Bureta ena bogi edaidai. Ia, sa da na mai cegu tale toka yani kea, da qai vakanamata yani ena vuku ni siga ni mataka, ena vuku ni dua tale na yaua ni botiboti, eda na qai mai sota tale tiko kina e dua tale na italanoa lasa tale, ni sa na vakarautaki toka yani vei keda